Si alguna vez te has preguntado cuál es el verdadero tamaño de un cocodrilo, observa este video. Aquí vemos a un pequeño caimán descansando en la orilla de un río, cuando de la nada aparece un cocodrilo negro, enorme, con un peso aproximado de 1 tonelada. Al lado de este monstruo prehistórico, el caimán parece diminuto. Ahora entiendes por qué un caimán nunca podría vencer a un cocodrilo. Increíble, ¿verdad?